thil kan bol a pat a ei chohpi ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Maban a jong kan hon be be ding hin na dei u le ta ka un an sei tan, home delivery ho bol jing thei e ti jong chu kahin hetsah ahi e, kakipah e. Nangho jal ahi e, thil bel thah thah kahon theina hi customer ho jal, nangho jal ahi jeh in nachung uva avel vel in kipa thu kahin sei e. Vajinga ka u Len kom kahung pa lhonin, Gollhang pu hi a bike toh ana um in, choh ana choh that in. Phone koi niang chan ale. Kimi! Ka gari sunga booster ka koi chun la ro to. Oi Pu Len toh kidom bom ta ta. Chi na don chu chapa. Sil tabang a na hat le ti na e. Chi ka ron ji. Hi Kimi in ka man tong a boy. Kan don bom man ding. Kong ki ka man ding. Ha? Pi Thangcha in, hiche ei khilai kigo ta nai. Na hon jou na. Kan hon ding. Kan hon jou phat le, ken hichan khu ka don ding. Aban le aman hichan khu don kit ding. Aban le ken hichan khu ka don kit ding. Aron ding lang chu se hin lang don kum tang. Chuchu na don han le sil banga na hung hat han de dan. Sil lim a kita e, sil ki kita e. Na hon jou lu khat he. Bong khan te ka ti chu. Ta chu, ta chu, tu chu la bang lo le chu. Kan don pan tai. Apa na kam tu chu Sintex a bong ye. Tu e. Pa, nang kam yo chu darom ti. Kaya. Hung blur chu la. We, ta he. Ana. Don cha, don cha, don cha. Ka don cha, don cha. Kap don cha. Yo. Dai, don, don, don. Yo, yo. Ka tang don thei lou. Koi, ani ka chu koi la, nao don sa tang don ngap don. Ai ti ei boi. Hai. Ya ta mi la. A bhai. Helen. Pi le kimu kit nau te thil min nga le han na. Ai, kau ti ngam le khat beh kichoh sah han kita. Pon. A khoi he, a khoi he. Oh, phone ke tu ta te le na ka chi e. Tunia hi Kimi thil anunga hin ka pu in. Atum tah in kipa thu kan sei nom in. Pathen lungset jal in mi ngailut akichang in. Kimi thilbol ho na support jing uvin. Thil hi ajuh tamtah um ding ahi. Ti jongle, thil juh tamtah um jongle, ngailutna jal in Kimi thil na chohpeh uvin. Ahoi, ahoi lou. Vese louvin ngailutna jal in na chohpeh uvin. Konkhat chu YouTube a alim do ding thada kei jong um in na. Konkhat chu ka sei sei in, ti ham ei, ka koi ding ahi ka tin ka koi jong um jin. Ajeh chun mihem kibang lou ahi jeh in, YouTube a hin ka thil hon cho na het lou tamtah um ding ahin. Cho jouse koma jong kipa thu ka sei in. Then Kimi thil ana ve a, hiche YouTube channel ve a, thil hin order, ahilou le thil chohpeh ho na chung cheh uva kipa thu ka sei in. Pathen in phattheina boh hen lang, mihem hi kitosot tu angai in. Ipi hijongle nahon na choh lou le, Kimin juh juh jongle kan lou ahin. Chua hin Kimin thil ajuh ho na support uvin, na chohpeh uvin. Hiche chunga hin keima tah jong ka kipah in. Mi konkhat chun tampi nei ta na. Ahivanga chu, ei, nangni juh chu iti kichoh ta dem tia ei chohpeh lhon ho aum in. Chua ka gel le, mi lungset ngailut hi kichang lou hile o, ka ti henu, hina ha ha ding hi lamkai. Jongle, Pathen jal in, nei ngailu uvin ka kipah in, Kimi thil jong na chohpeh jing uvin, maban a jong, dukan atou le, alu nam na, nahon, alu nahung kichoh khol hen chil ana hi ji ta na. Ale, nia chu amahon, nahon nahung choh thin diu va lhen ji nauva khu, Amun nam, ana na, asung ana, ana na na, pyaz jong namse, alu jong namse, a dukan touna ma khu namse na, nala nam toi le. Chi chun dukan a tou tapon. Ipi hijongle, khulanga tou thei lou. Ahi tah jeh in, bol ding dang la um pon. Hiche bedsheet, bedspread ho, ti ho kangkar, ti ho hi ka boipi lhon ahin. Lamka sunga hi nana na ahile, kangkar ka vet nom e, nangma tah hungin natiu jongle ka hung hon a na. Na vet thei u, aban le, bedsheet ho jong ka dei e, natiu jongle na hung thei, ka hung thei lhon, tia chu kan poh lhon le na, tua jong ka poh lhon, tua jong hi ave nom songgil a, ave nom um, chulai chu ka poh lhon ding, tia hi, keini hi, kibom a vah le a, thil ho ka thah le lhon ahin, hichun sopi u le nao adia Lamka muna um ho, ngailutna jal a thil chohpi ho jouse chunga kipa thu seina video le, acho nailou hon nan chohpi na diu ve. Video kan sem lhon ahin, dukan lang kiti le alu ajuhna langa namu lou jongle. Ama hi Doctor Pu Pum in avetna, asung hatah a ana boi phat na dukan tou alu juh chu ka ngahsah u ahin, hijen jing lai ahin. Hitia gari sunga tou a thil thah ho vang chu ahile boi lou ahi jeh chun. Choi ka bol lhon in, alu dol lama vang chu chomkhat phot hi tou lou dingin aum e, lou aneh jing lai, akijen jing lai ahi jeh in ti chu. Chomcha alu dol lama nahol mo hon jong damlou ahi Kimi hi ti nana het a, nana het uva chule, tulai tah ka bol lhon thil ho, hiche ka thil joh lhon ho hi, hiche hi, acho nailou hon jong chouvin chule, acho jing lai ho jong, achung uva kipa thu kan sei e, ka kimanchahna lhon kan vetsah ahin, nang jong chohpi ho kipa thu ka sei ti kan sei na. Thil kan bol a pat na ei chohpi ho jouse chunga kipa thu ka hin sei in. Maban a jong kan hon be be ding hin na dei u le tah ka un an sei tan, home delivery ho bol jing thei e ti jong chu ka hin hetsah ahi e, ka kipah e. Nangho jal ahi e, thil bel thah thah ka hon thei na hi, customer ho jal, nangho jal ahi jeh in na chung uva avel vel in kipa thu ka hin sei e. Ai, tua jong bel hi ijat ham khat hon ding jong um nalai na. Ti ho hi ahin, ti chun, video ana ve jing uvin lang, hung kipe ho, thil hin ki order un lang, hiche ho um am ti ho, hin dong jing uvin lang, keini jong, nangho in na ngaichat nauva hung dinga gonsa um jing kahi lhon in, anoi a hin Kimi number ka pe in na, Kimi number a hin hung lut uvin lang, WhatsApp a hin houpi uvin lang, call jong na bol jing thei u, keini hi kikhen lou a ta hi ka vale lhon ahin, hiti chun kiheto to hitin, nei support jing un, nei vetpi jing un, nei chohpi jing un, chule acho jing ho, ngailut jal a hin, thil joh tamtah um jongle, hia chu ngailut jal a ei chohpi ho jouse chunga kipa thu seina le, maban a hung kihong jing ding ahi toh lhon a, ana cho be nalai ding le, acho nailou hon chom in chohpi lhon dinga, tepna video chomcha kan sem lhon ahin, Kimin jong kipa thu ahin sei tan, ken jong kipa thu ka sei ahin, maban a kimuto jing u hitin hiche YouTube channel a, avel a, damsel a i kimuto kit kah lai seuvin nabonchauvin, sun tin chibai le, jan tin mangpha.